Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 10. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, yawˇ htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve venˇbaˆ hkanˍ tcuh tuˬ awˬ pon suhˉ g'a jehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, te yaꞈ ve chaw ceh tiˉ, awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˇ kaꞈ, shu ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shi caˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a hkanˍ leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ponˬ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, tawˆ la ve awˬ nyi, ponˬ ve awˬ nyi k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ meuˇ maˇ pehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi ve lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ cawˬ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 17, 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 17, 19 awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Suhˉ taˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la htawˇ, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ hui na hoꞈ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh maiˉ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui miˬ tcuhˉ lo awˉ k'aꞈ lonˉ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ kuiˬ lo lehˬ, awˬ moˍ lonˉ htaꞈ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ maiˉ te ve teˇ hpaˍ hkawˇ, awˬ maiˉ te ve teˇ hpaˍ k'o awˬ to aꞈ sho chiˆ ngawˉ leh awˬ maiˉ te ve, awˬ maiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ maiˉ maiˉ piˇ taˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ maiˉ pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ maˇ pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to g'a chaꞈ nyi g'a lawˇ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 32, 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 32, 31, 32 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ nyi ve k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ yaˇ hui geh teˇ geh ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, leh ngaˬ a shu yawˇ awˬ to beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ nyi ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 21, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve, ngaˬ ve awˬ meh cuˇ leh anˇ tuˬ awˬ heˆ te ve, hk'aˬ ma te kaꞈ te k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ ve hk'e le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ gu leh maˇ te k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ nyi le hkanˍ yuˬ leh teˇ nyi le lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi leh awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha lehˬ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw te taˍ, te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon htaꞈ ma ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ geh gu taˍ ve le. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ htaꞈ nyi leh piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo shi uˉ tcuhˍ cawˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ teˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˍ teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ leh huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma yeˬ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ k'awꞈ piˇ tuˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh, mehˉ k'ai ve chaw, mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law ve ha lehˬ ve shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ-o ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yeˬ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ cheˆ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve ceh teˇ mehˆ shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ tiˉ mehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ nyi ma g'a yeˬ leh g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw lo, suh taˍ ve chaw uiˍ chaw i hk'a peu-eˬ k'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ peuꞈ taˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ k'oˆ htaꞈ htawˇ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh mvuhˇmiˬ htawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'e suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ suh ve teˇ ceuˬ leh suh ve mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ po oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve htaꞈ ma ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ma te kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ peuˬ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon gu teh taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha leuˆ teh laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Haꞈ yuˬ-a veuˬ, a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ teˇ nyi gaˬ k'o kaꞈ, laꞈ sha hpawˇ lo g'a chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ ve tcuhˉ taˆ la ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ, nyi ma hui hawˍ haꞈ pehˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'aˇ htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw, uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Tawˇ lo leh gu taˍ ve kanˉ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha taˇ chiˇ baˬ laˇ. Cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve hk'aˇ suh g'a k'a suh chehˇ leh, miˬguiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ leh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ ve cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.